Täna on Eestis visiidil Soome värske peaminister. Täpselt see sama poliitik, keda hile aegu üks meie valitsusliikmetest solvas. Ja kas pole mitte kõnekas see fakt, et ta alustas oma visiiti just näituselt emantsipeeruv naine Eesti ja Soome kunstis? Seda, et nii kõrged poliitikud esmajoones kummut külastavad, on väga harv nähtus. Seda enam tunneb näituse kuraator Anu Allas end uhkena. Loomulikult on väga suur au, eriti kui Soome peaminister tuleb esimese asjana otse lennujaamast Kumusse. Et ega seda väga sageli ei juhtu, et sellise astme poliitikud tulevad nüüd kuidagi ametlike visiitide raames kunstinäitusele. Ja mul on eriti hea meel loomulikult, et see on just Soome peaminister. Mis mulje ta teile jättis ja millest te vestlesite? Kas ainult kunstist? Põhiliselt küll kunstist, sest meil oli ikkagi suhteliselt vähe aega ja me püüdsime talle siis anda teatava ülevaate sellest, et mis selle näituse mõte on, et mitte ka käsitleda seda kuidagi formaalse visiidina, et ma eeldan, et kui ta tuleb Kumusse, et ta tahab tõesti teada midagi sellest kunstist. Nii et me rääkisime kunstist põhiliselt, et on väga meeldiv inimene loomulikult, mul ei olnud ka selles mingit kahtlust. Edasi suundus Sanna Marin Jüri Ratase poole töökohtumisele, kus arutati riikide kahepoolsetest suhetest Läänemere piirkonda puudutavatest asjadest eeskätt keskkonnakaitsest, Euroopa julgeolekust ja päevakajalistest rahvusvahelistest küsimustest. Kiitän pääministeri Ratasta hyvistä keskusteluista. Suomen ja Viron suhteet ovat tiiviit ja haluamme jatkossakin ylläpitää ja kehittää niitä entistä paremmaksi. Tässä yhteistyössä tietenkin myös Itämerellä on aina ollut valtavan suuri merkitys. Itämeren alue on Suomelle tärkeä sekä turvallisuuspolitiikan, mutta myös kaupan ja ympäristön suojelun kannalta. Kahjuks me pidimme rääkima ka raskel teemal, mis on seotud Lähi-Sidaga, mis on seotud konfliktipiirkonnaga ja mõlema loomulikult meie soov on see, et see olukord võimalikult kiiresti saaks deeskaleeritud ja need pinged maandatud. Iraani lennuõnnetusest ja sellest, et juba eile ütlesid USA, Kanada, Austraalia ja Briti ametnikud, et nende meelest on väga tõenäoline, et Ukraina lennuk tulistati alla raketiga. Pressikonverentsil küsiti Soome peaministeril, kas Euroopa Liit peaks ühiseid sanktsioone selles osas rakendama. Tärkeää saada keskusteluyhteys Amerikan ja Iranin välille ja haluamme molemmat maat tehdä töitä sen eteen, että tämä tilanne kokonaisuudessaan rauhoittuisi ja kehittyisi paremmaksi. See uudis, mis täna tuli, et lennuki allatulistamine, et loomulikult see on väga muret tekitav. Meie arvates see uurimine peab olema täielikult avatud, ta peab olema põhjalik ja ta peab kaasama kõiki riike. Pärast peaministerite ühist pressikonverentsi suundus Sanna Marin kohtuma presidendiga.